Käes on aeg, mida iga hing on pikalt igatsenud, sest linnud on tulnud lõunamaalt tagasi. Lapsed jooksevad rõõmsalt ringi ja turistid on vallutamas Tallinna tänavaid. Kevad sümboliseerib uut algust ja meie muinaslugu räägib 2 poisist, Gregorist ja Carlosest, keda ootab ees meeleolukas suvi. Ongi kool läbi, tegime ära selle. Tunnetasid vabadust või? Jaa, mees. Nice mees. Kuule, näitame sind, et sa said. 5 sai. Tegelikult. Kus sa said? 4. Ma nägin nii palju vaeva see nimel. Carlos, ma tegelikult üks tähtis jutt sulle. Tule, tule, mis ma korraks siia tule. Mis su suveplaanid on? No ma ei tea, Otseselt midagi. Ei no, nii ei saa. Nagu, on sul mingi kindlaid reaalseid plaane või? Ei. Oot, ma kohe pakun sulle. Ma nägin eile õhtul telekas ühte reklaami. Thank you. Hei, sina alaealine noor, kes sa istud seal. Kas sa oled mõelnud, mida suvega teha? Väga hea, mina ka ja mina pakun sulle tööd. Oskad tööd teha, saad ka raha. Jaa, davai, mees, teeme ära. Davai, lähme. Koolilõpetajad asusid kohe tööotsingule. Kuule, kes siin vara hommikul tahate? Lapins. No, tšau. Et ma nägin eile õhtul reklaami, et sina pakud meile tööd. Kas on tõsi? Tööasjast võtta, ma panen selle ära. No nii, mis jutt on siis? Me tahaks tööd, suveks tahaks raha teenida. Seadust teada? Seadust. Okei, siis räägime, kui teate. Davai. Mis asja? The next day. Möödus öö ja sama targalt ka naasti Lapinsi uksele. Kes hommikul varasi niimoodi? Oota. Kuule, kes hommikul varasi tuleb? Tere hommikust sulle ka, Lapins. Poisid. Või hommikul varasi niimoodi? Jaa, muidugi. Mis tahad, jah? Tööasjus, ikka tööasjus. Ja teate ikka seadust, Terve eilne õhtu, jah. Terve eilne õhtu, jah? Jaa. No väga hea. Netist vaatasime. No siis te olete tööinimesed nüüd, sest meil siin on karm kord, et nüüd me paneme kõigepealt firma riide selga. Tulge minuga. No nii, poisid, tänasest alates te olete Lapins kuutöötajad. Te pole veel tööd teinud, aga sellest pole hullu. Kas te olete valmis selleks, poisid, jah? Jaa! Ma ei kuule teid. Jaa! Kas te tahate rikkaks saada? Jaa! Kas te tahate tööd saada? Jaa! Rohige muru ära. Ja kohe nüüd praegu, tund hakkas tiksuma praegu. Noored aga ei teadnud, et see, mida nad teevad, on ebaseaduslik, sest ühtki lepingut polnud sõlmitud ja noores uljuses ei vaevutud end seadusega kurssi viima. Nii antigi näppudele valu ja tööpäev võis alata. No nii, poisid, te tegite selle elupuuga ikka tubli töö, nii et lähme edasi. Mul on natuke raskem töö teile. Hiljuti on hakanud siis levima see probleem, et nagu võilile katk on põllule tulnud. Ära üldse probla, lähme teeme ära. Teeme ära. Igale töötajale on lubatud tema puhkepaus, kuid poistega käituti kui loomadega. Ühele tööle järgnes teine ja lõppu ei paistnud tulevat. Ainult higi, pisarad ja väsimus. Efektiivsuse taastamiseks pidi Lapins poistele hingamisruumi andma. No nii, poisid, kuidas tunne on? Väsinud? No siis on aeg puhkuseks. Mina olen ka väsinud. Et teeme niimoodi, mina õppan siia sisse ja lähme poodi jäätise järgi. Oi, sõna. Ja siis suund sinna ja... Niiviisi sirgel sammul üheskoos liiguti jäätise järele. Ja olemegi kohal, viimased jõupingutused üles mäkke ja nüüd pange kõik enda tšaulid käima. Ja pood on lahti. Poisid, te olete välja teeninud puhkuse 2 minutit, võtke jäätised endale ja lähme minema. Ja jälle hakkas sama trall pihta. Okei, poisid, vaata see mats, mis me siin enam esimese tööna välja kaevasime, et nüüd tuleme korjame selle ülesse ja läheme viime selle naabrimehe aeda, istutame maha. Davai, teeme ära, viimane esine. Nüüd oleme hästi vaikselt, et naabrimees ja kodus tema ei tohi kuulda. Ja nüüd teeme nii, et paneme kõik seda malta terve põllu täis. Näitame sellele kuradile, et tema ei lase enda koera. Kas see ebaseaduslik ei ole? Ei, see on kõik okei. Meil siin seadused ei kehti, nii et mine. Asjad olid nii kaugele viidud, et seadust teadmata said poisid isegi aru, et miskit on siin valesti. Palju palka sellest saame? Siis nagu niisama ma ei teeks seda. Kas see seal? Poisid, olge vaiksed, see on mu raamatupidaja. Ajate tal töö sassi. Nüüd vutt, naabrimees juba ärkas. Teeke kiiresti. Poisid, ma imetlen teie tööd, mis te olete teinud siin aias ja samuti ka naabrimehe aias. Kindlasti ma ütlen edasi, et teie tegite seda. Igatahes.
nagu lepingus kirjas oli, on meil määratud teile ka töötasu teie raske vaeva eest. Kui maha arvestada need jäätised, mis te enne ostsite, siis meil on firma ainult 20 € alles. Ja siis selle jagategi omavahel ära. 20 € ongi teie töötasu. Hiljem võib-olla saadame teile meiliga ülejäänud summa. Ja kui saada, siis kõik on okei. Tore, kena suve, poisid. Tuult tiibadesse. Lähme. Ja olemegi reaalmaailmas tagasi. Poisid, mis te õppisite? Vot nüüd ma saan aru, miks on reaalselt kirjalik tööleping vajalik. Jah, töötasus, tööajas ja tehtavas töös tuleb kindlasti tööandjaga kokku leppida. Geniaalne! Ja lisaks, sa pead oma õigusi ja kohustusi ka teadma ikkagi. Just hiljuti muutus ju töölepingu seadus. Ja. Selle Just, kohta see leiab rohkem infot tööelu.ee leheküljelt. Ja seda küll, aga ma tassin veel seda ka mainida, et mina ei ole üldsegi nii halb tööandja. Kui keegi minu juurde tööle tuleks, siis päriselt ma annaksin talle ikka putru ja värki ka, et nagu nii kuri ma ei ole, aga no lihtsalt ma pidin näitama seda, et nagu mis juhtub. Ära üldse põe. Aitäh! Üldse põdema selle pärast. Üks asi tuli täitsa meelde, et kui nüüd keegi plaanib tööle minna, siis siin infonuppul kirjutage, et noh, mis teil plaanid on suveks. Ja nüüd räägi meile sellest mõttest ka, mis meil tuleb. Ja olge valmis, sest et varsti me tuleme peagi uue hooajaga tagasi. Minu teine, teie kolmas, davai. Ja lõpetame selle davai. 3, 2, 1. See vana asi ja see. Tüübid!